Maman, j'en ai marre du bowling. Malcolm, je ne t'ai pas appris à baisser les bras devant l'adversité. Tu dois te battre, tu peux y arriver. Concentre-toi sur ces fichues quilles, lance ta boule. Tu ne dois pas abandonner avant d'avoir fait un strike. Ta mère a raison, Connie. Mon nom n'est pas Connie, vous entendez? D'accord, maman, tu veux voir un strike? Malcolm, qu'est-ce que tu fais? Regardez bien, je suis champion du monde de bowling. Les quilles, c'est toute mon existence. Le bowling, c'est toute ma vie, et plus encore. Malcolm, reviens ici tout de suite. Tu veux un strike? Je vais te faire un strike. Je vais te dégommer tes quilles.